Nii, meie teine auto, Fiat 130 Coupe. Tegu on võib-olla nendest kolmest kõige huvitavam autoga, sest selle ajalugu on kõige huvitavam. Fiat 130 tuli esmalt turule 69. aastal ja sedankirega. Ja kuna paraku see auto ei osutunud väga populaarseks, siis oli Fiatil mõte, et tooks turule ka kupeekere, mis aitaks siis, kui hästi läheb, müüki turgutada. Kupeekere tuli turule aastal 71 ja tehti ta kahjuks vaid 6 aastat, kuni 1977. Ja toodeti need kokku, siin olid erinevad andmed, kes väidab 4491, kes väidab 4493, aga umbkaudu sinna kanti. Ja sedaane tehti ligikaudu 15 000 ja mõni peale. Nagu ma ütlesin, et kupeekerega Fiat 130 oli ainult 6 aastat tootmises, mis on kordan ennast väga lühike aeg, sest tegelikult tollal oli kombeks, et sellist autot on tootmis väga kaua. Et rääkides kas või Jaguarist XJS, toodeti kokku 21 aastat, või kas või Porsche 928 toodeti vist kokku, kui ma eksi, 18 aastat, 77–95. Ja kui rääkida Itaalia autodest, siis on selline väga huvitav mudel, kuulake hästi nüüd. Meie nimi on Ferrari 365 GT4 2+2. Hiljem nimetati ümber Ferrari 400 ja päris lõpus kandis nime Ferrari 412. Et seda mudelit toodeti kokku 17 aastat, 72–89. Aga Fiat oli kahjuks ainult 6 aastat ja tegelikult, ma ütlen ausalt, et olles kõikide, paljud nende autoga sõitnud, välja mainitud Ferrari, siis tegelikult seda mudelit, Fiat 130 Coupe'd oleks võinud toota vabalt ka aastani 85. Et tegelikult ta ei olnud üldse vananenud mudel, kui ta võeti maha tootmisest. Ainuke asi muidugi, mis oleks pidanud muutuma, on see, et nii nagu meie autogi ja kõik need Fiat 130, sealhulgas Coupe mudelid on karburaatormootoritega. Et kui ta oleks saanud 70. lõpus uue mootori, nii-öelda sissepritsega mootori, kuigi mootor oleks ise jäänud samaks, oleks võinud seda kere, nagu mainitud, toota kas või 80. keskpaigani. Ja ma räägin üks hästi huvitava fakti, et ka Jaguar, kui ta tuli turule oma XJS-iga ja oli XJS-i loomas, oli ta arvestanud sellega, et tema üks konkurentidest on ka Fiat 130 Coupe. Ja ka neile tuli üllatusena, et siis kui XJS tuli turule aasta 75, et Fiat on peagi turult lahkumas. Ja väga hea tõendus selle kohta on see, et me paneme selle teile ka üles, et kui Jaguar esitati, et see oli siis 10. september 1975, siis oli selline huvitav slogan selle reklaam pildi peal, et see konkreetne kuupäev on must päev Stuttgardile, Modenale ja Turinile. Ja peeti silmas Mercedes, Stuttgart, Ferrari, Modena ja Fiat 130 Coupe Turin. Nii et isegi tol hetkel, 75. aastal, oldi veendun, et Fiat 130 Coupeel on meil pikk elu ees. Et rääkides nüüd Fiat 130 sõiduomadustest, siis tõesti, ma ütleks super. Et ma ei saa öelda, et näiteks Jaguar XJS oleks ebamugavam, aga ma võiks kohati öelda, et kohati tunduks Fiat 130 nagu veelgi mugavam. Mitte niivõrd mugavam, aga pehmem. Et tõesti see vedustus on pehme, vana kooli luksus, aga teisalt annab ta ka väga mõnusalt sõita. Et loomulikult vana auto, teistsugune sõidustiil, päris rajapill pole, pool naljaga öeldes, aga püsib teel hästi, kuuletub roolile hästi, nii et väga-väga mõnus. Et meil on kurviline maantee ja kiirus on meil ligi 80 km/h ja kõik on väga okei. Et antud mudelil on siis peale 3,2 liitri V6 mootor ja kilovatte 121, kui ma ei eksi, ja 165 hobujõudu oli vist.
ja see mootor ongi tehtud vaid Fiat 130 jaoks. Algselt sedaani peal oli ta natuke väiksem ja kupee peal suurendati töömahtu 3200. Nii, ja siis hiljem võttis ka sedaan selle mootori üle. Et kindlasti räägime nüüd ühest väga olulist asjast, nimelt 130 kupee välimusest. Et kui sedaankerega mudel, mis mõne arvates võib-olla meenutab natuke suurt Žigulid, mis ei olegi võib-olla väga halvasti öeldud, kuna tegelikult me kõik teame, et ju Žiguli algselt sündis, kandis nime Fiat 124, siis kupee kerega mudeli disain anti üle Pininfarinale ja selle disaini nimi oli Paolo Martin, kes siis selle sõnas mõttes kunstiteose lõi. Et tegu on siis võib-olla väga lihtsa joonega, aga ülimalt elegantse joonega, et kaameramees filmib, näitab auto erinevaid nurki. Et siin on tõesti niimoodi, et kõik see, mis me näeme, on nagu super kunstiteos, kaunis, elegantne. Laseme siis kaamerale filmida seda kaunist disaini, ilusad, pikad, elegantsed esituled ja kogu see kere, mis me siin näeme, disain, kerejooned, ülimalt ilus minu arvates. Ja öeldakse ka, et tegelikult see on üks nendest autodest, mida nagu tuleks tunnustada kui head disaini maitset. Et seda peab pigem nagu oma silmaga nägema ja eriti hästi nagu mõjub just siis, kui sa vaatad autot külje pealt. Tegelikult see auto ei olegi niivõrd suur, aga ta pigem tundub suuremana, mis on sellise auto puhul väga oluline hea saavutus. Tagant kõik on, ühesõnaga, seda on raske nagu kirjeldada, sõnasse panna, seda peab nagu nägema. Katusejoon läheb siit tagaosa, nurgad, jooned. Ja kasutame võimalust, näitame ka kohe autot seest, mis tegelikult võiks öelda on samaväärselt hea. Et antud autol ilus, pruunikas, oranžikas, veluur sisu, loomulikult superpehme istuda, ilusad puit, listud. Ja ma näitan ühe asja teile veel ära, kaameras filmib, et see auto lagi. Et ma ei hakkagi siin midagi nüüd sõnadesse panema, et nagu öeldakse, et vahest üks pilt või üks videolõik ütleb rohkem kui 1000 sõna. Nii, nüüd olles istuda autosse sees, näitan teile ka ära mõned huvitavad detailid, funktsioonid, mis Fiat 130 on ja mida tegelikult üldiselt väga ei kohta. Esiteks on meil topelt signaal, siit linnavariant ja mulle palju rohkem meeldib maanteevariant. Nii. Teine huvitav asi, ta ei olegi võib-olla niivõrd kuivõrd huvitav, aga ikkagi huvitav on käsigaas. Siit saab reguleerida. Esiteks on paned auto käima, mootor külm, suur abimees ja ka räägitakse, et tegelikult võiks ta olla ka mingil määral ka siis nii-öelda püsikiirushoidja funktsiooni täitev vajalik abimees. Et maantee peal võtad jala peale gaasid maha, siit reguleerid ja toimib. Kolmas huvitav, see on nüüd päris huvitav asi, on see, et kui sul on keegi siin kõrval istmel ja sa ei taha talle, muidu pool naljaga öeldes, ei taha talle öelda, et on aeg lahkuda, siis sa tõmbad siit ühte kangi ja kõrvaluks avaneb. Ja teeme ära ka siis nii-öelda see tagaistumise testi. Vaatame, kuidas siin ruumi on. Nii, nagu näha, juba sisenemine on üsna lihtne, pole probleemi ja siin on tõesti mugav. Et ma minimaalselt tunnen, et mu pea käib vastu, aga kui ma ennast niimoodi sätin istuma, panen pea niimoodi, pole häda midagi. Tõmban korraga iste ette, et oleks näha, kui palju mul siin tegelikult ruumi on.
ja mis veel Fiati puhul on äge, et tal on taga akna kardinad. Nii. Super, siin on tõesti nagu oled kuskil õdusas salongis ja naudid luksust. Ja muidugi loomulikult kihvtid väiksed lambikesed ka. Nii, enne sõitma asumist me korra näitame, kui huvitavalt käivad kinni Fiat 130 Coupé turvavööd. Siia ja klikk kinni, lahti, siia, niimoodi. Nagu mainitud sai, on autol peale 3,2 liitrine V6 mootor karburaatoriga ja antud autol ainulaadne. Ja mida küll öeldakse, et automaatkastiga mudel on võib-olla natuke uimane, kiirendusaeg 100-ni peaks olema ligikaudu 2 sekundit natuke vähem, siis tegelikult meie autol ma seda öelda ei saaks. Et vajutame gaasi, auto liigub väga mõnus häälega seejuures, nii et müts maha. Et väga hea tulemus on selle mootori puhul saavutatud, nii et super. Ühe asja me veel räägime ära, et kuna meil oli enne jutt, et Fiatil olid suured ootused, et tuues turule siis Coupé mudeli, et võib-olla siis kogu müük paraneb. Et küsimus, et kas siis tegu oli siis õige sammuga või mitte. Et nagu sai mainitud, et siis seda autot toodeti 4490 pluss miinus natukene ja samas sedaane 15 000 natuke rohkem. Et vaadates nüüd seda suhet, siis tegelikult saame aru, et peaaegu iga 4. Fiat 130 oli Coupé. Samas nüüd näitena Mercedes, siis 126 kere puhul oli sedaane toodetud natuke üle 8000, kuskil 818, kui ma õigesti mäletan. Ja Coupé siis 70 000 midagi. Ehk siis nagu aru saame, et heal juhul iga 10. oli Coupé ja kui me võtame järglase Mercedese puhul 140 kerega S-klassi, et sedaane oli seal 406 000 vist ja Coupé mudelid oli 26 000, nii et tegelikult me isegi näeme, et siin oli kiirelt me arvutama, aga ikkagi suhtarv oli veelgi madalam. Nii et selles mõttes võib öelda, et Fiat 130 Coupé oli kindlasti niivõrd kuivõrd edukas, võttes arvesse, kuidas sedaankerega mudel läks, aga jah, kahjuks muidugi see koguarv ei väga väikeseks, aga samas on tegu eksklusiivse autoga.